Ibiluvuyo nogcobo kumdlalo wamagedlela apho bekukhuphiswano lweteksi niyavanza eSisadukashe Stadium eMdantsane apho bekukhuphiswana khona. Ibiyimivuyo nemincili kwabo bathe baphumelela emva kokuqapheleka nokugqama ngokwezithuthi zabo iiteksi. Ukanti bekugcwele kwinyambalala ngabantu, omdala nomncinci kuyozibonela lo mdlalo wamagedlela noqhutywa rhoqo ngonyaka. Ukanti imoto ezithe zaphumelela uya kuzibona kwi-article engasentla. Ukanti owasetyhini uthe waziphumelela naye kulo mdlalo wamagedlela esuka eKZN njengoko inyanga le yamanina. Uqhube ngempumelelo lo mdlalo ngaphandle kwamagingxigingxi.